Hasil upgrade yang dari RAM 2 menjadi 8 GB dan upgrade ke SSD 256. Ini hasilnya, ini grafiknya. Yang di SSD-nya pergerakannya 0 ya, 0%. Kalau di memori ini kepakai 2,6. Kalau di CPU ini emang rada berat ini karena komputer lama, tipe komputernya. Di sini ada Acer One 14 Z1401C13A. Di sini tadinya RAM-nya 2 DDR3L, memori dan harddisknya 500 GB. Ini harddisknya tetap kita masukin lagi, tapi menggunakan CD-ROM ya. Jadi CD-ROM-nya kita ubah menjadi harddisk.